ako nahanap. Glass. Yeah. Pero hindi ako nahanap glass sa receptacle. Matindog po ang gabos. Hearts all filled with sadness, Saint Jude call on you. Turn our tears to gladness.
and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made a sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise. That the holy apostle Saint Jude Thaddeus, before your altar in heaven above, this we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many. But the Church honors and invokes you universally as a patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help, where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven and all my necessities, tribulation and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I ask through your powerful intercession. Here, make your request. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food, or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers, let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be grateful devotee until I thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for And us. for all who invoke your aid. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo, ang sinibapang mga kalamidad. Amang makakamhan, initaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman, sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Di kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Di mi nasabutan na sinautoban sa imong kabutan, na atamano ng kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan, namamatean minan padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilawing pag-init kan kinaaban, huli kayo ni naglalawig ang tiginitan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad.
Di kaming mabibirikan, kundi ika mamumuto na Ama. Sa saing mo kami minahagad din kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ansa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kami magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapang nangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Nuestra Señora de Salvación. Nuestra Señora de Salvación. San Judas Tadeo. Sa ngaran ka na Ma, asin ka na, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang gabos. Isabay nga to sa misang ini ang mga minasunod na intensyon. Mga misa pasasalamat, dulot ni Nida Malano, Jinky Joan Rodrigueza, for the gift of life of Jeffrey, dulot ni J. Miraflor, for all the blessings, dulot ni Maria Ana Bolaños and family, pasasalamat, dulot kan Berwega family, Espares family, para sa espesyal na intensyon, dulot kan Ubusan family, para Isabel, Jean Luna, for guidance on the upcoming May 2026 CPALE, dulot kan Anonymous, for safety delivery of Danilin and Danica, dulot ni Canpuyo family, for healing of Adelia, dulot kang Quintana family, para sa kapahingaluan kang mga minasunod na kalag, sa kalag ni Margarita, dulot kan BUHS Batch 76, sa kalag ni Dominador, Dina Mona, dulot ni Maricelim, sa kalag ni Segondina Senior and sa kalag ni Lourdes, dulot kang Barnuevo family, para sa gabos na kalag sa Purgatorio, dulot kang Anonymous, sa kalag ni Ulysses, dulot kang Dumanon family, para sa kalag ni Jorin Carlin, dulot ni Trinidad family, sa kalag kan ni Hobal, dulot kan Chavez family, para sa gabos na kalag, dulot ni Maria Ana Noynay, para sa kalag ni Jose, dulot kang Ongonyon family. Matindog tabi ang gabos. Ayon mayato sa mga intensyon, an pandaigdigan na kapayapaan, sinapaglikay sa tuya sa mga kalamidad, orog na sa pagduga kang mayon, asin man an mga bagyo. Sa ngaran ka nama, sinaki, singkan Espiritu Santo, Amen. ang grasya sing katuninungan ni Jesucristo kagurang nanta, ang pagkamot kan Dios, simpagi sumaro kan Espiritu Santo, mapas sa Indo gabuos. Asin sa imong Spirit. Mga tugang ako, untaan sa ito mga kasalan, tangani magkani ko kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, tanagkasala ko makuri, sa isip, sa taramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadi ako sa Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos ng Angeles sin Santos, asin sa Indo mga tugang na ako'y pamibis, kaguranan tang Diyos. Mahirak man lagod sa to, Diyos na makakaman, asin bakapatawadan sa to makasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagoran. Amen. Kaguranan, mahirak ka,
pamibig kita. O Diyos, na sa imong grasya, ginibo kaming matanos, hali sa karatan, sinpaladan, hali sa kahorasaan. Tabangan mo kan sa imong mga gibo, tabangan mo kami kan sa imong mga gibo, tabangan mo kan mga atang, tanganing dai, magkulang sa kusog. Sa pagdanay mi, huli kan mga ini, yaon an pagpara kan kasalan sa pagtubod. Huli kay Jesucristo, kagurangdan niya mo sa imong aki, kay bamong nabubuhay asin nagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo Dios, agabos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Hinanyugon niya to ang enot na babasahon. Babasahon ginuno sa mga gibo kan mga apostoles. Pakatapos ninhalawig na orolay, si Pedro nagtindog asin nagsabi, "Mga tugang, aram nindong padagos na kan mga enot na aldaw, pinili ako nin Diyos. Tanganing sanguso ko, madangog kan mga pagano an marahay na bareta, asin magtubod sinda. Ang Diyos na nakakabasa kan puso nin mga tao, nagpahayag na uyon sa inda, kan itaon niya sa inda ang Espiritu Santo. Siring kan pagtao kaiyan sa to. Ang Diyos daining pagpapalain, Hudiyo o bakong Hudiyo, dininig niya ang sa indang mga puso, huli sa pagtubod. Dai daw ikakaanggot nin Diyos na sa mga paratubod na iyan, ipapasa nindo ang sarong karga na nikita ni ang satong mga magurang nagkakaigwa nin kusog sa pagpasan. Ang satuyang pagtubod, iyo na kita makakaligtas huli sa kasya ni Jesus na kagurangnan, asin sinda siring man. Sa mga tataramo na ini, nagtuninong ang bilog na katiriponan, dangan naghimati sinda ki Bernabe, asin ki Pablo, na nag-usip kan gabos na mga tanda, asin ngangalasan na ginibo nin Diyos, huli sa inda para sa mga pagano. Pakatapos ninda pag-usip, si Santiago nagtaram, "Mga tugang, hinadyuganin do ako, ipinapaliwanag ni Simon na sa kapinunan ang Diyos nagpili para sa iya nin sarong banwaan, halis sa mga pagano. Ini, uyo nagayo sa mga itinaramkan mga propeta, hulitaan kasuratan nagsasabi, "Pakatapos magbalik ako tanganing patindugon giraray, anapokan harong ni David. Papatindugon ko giraray sa iyang pakaramdom asin sa kuyang papakarayon. Dangan, ang kagurangnan, hanapon ning gabos na katawuan, asin ning gabos na banwaan, na dusay sa iyang ngaran. Ini ang sabi ning kagurangnan. Ini ipinapahayag niya poon pa kaito. Kaya sa paghuna ko, dai niya to pagtawaning kagabatan ang mga pagano na minadolok sa Diyos. Tama ng sinda suratan ta na maglikay sa anuman na idinulot kan mga Diyos-Diyos sa pagkikisambay sa karnenin mga tinuok na hayop asin sa dugo. Huli tapuon pa kaito ang katugonan ni Moises binabasa lambang Sabado sa mga sinagoga asin ipinaghulit sa lambang banwa. Tataramon ning kagurangnan. Salamat sa Diyos. Irukyaw ang sa iyang mga ngangalasan sa gabos na banwaan. Irukyawan sa iyang mga ngangalasan sa gabos na banwaan. Bagong awit, awiton sa kagurangnan. Mag-awit sa kagurangnan kamugabos na banwaan. Awitan ang kagurangnan, umawan ang sa iyang ngaran. Irukyawan sa iyang mga ngangalasan sa gabos na banwaan. Iharubay ang sa iyang kaligtasan arualdaw.
Isabi ang sa iyang kamurawayan sa mga banwaan, sa gabos na tawo, ibantog ang sa iyang mga gibo nga ngalasan. Irukyawan sa iyang mga ngalasan sa gabos na banwaan. Sabihan ang mga banwaan, ang kagurangnan hade, siya ang nagpasarig kan kinaban, dai matatanyog, nagahadi siya sa katauhan, dara ang katanosan. Irukyawan sa iyang mga ngalasan sa gabos na banwaan. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Si Jesus nagsabi, "An Ama namot sa ko, ako man namot sa indo. Magdanay kamo sa pagkamot ko. Kung utobon nindo ang sakuyang mga tugon, magdadanay kamo sa sakong pagkamot. Siring na ako utob kan tugon in sakong Ama, sinagdadanay sa sayang pagkamot. Ini sinabi ko sa indo, tanganing makidumamay kamo sa sakuyang kaugmahan, sin maging dalisay an sa indong kaugmahan." Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Maray na hapon sa tuyang pagurop-urop sa mga basahon urog na sa ebanghelyo, nailing tagirara ang importansya kan gawi nin pagsunod o pagkuyog. Inulita, yun ni mismo ang pinailing ni Kristo na urong nakalangkaw na katangian o virtue sa pagutob kan kabutan sa iyang Ama. Sa surat sa mga Hebreyo, yun ang pigasabi na day ka ngaya nagkuanin ibang hawak, kundi ito mismong aki niya, ikaduang persona kan Banal na Trinidad, iyo ang ipinadara niya sa kinaban. Tanganing sa sayang pagkuyog o pagsunod, ang kapos man ang tutubod sa iya, magkukuyog man. Kaya ini ang importansya kan obedience, pagsunod, urog ng gayo sa sarang nagsusunod kay Kristo. Ang pagiging disipulo, ang sa buhay kan tugunin pagkamuot. Sa pagitan kang magkasintahan, paano nagpapailing ang pagkuyog o kaya pagsunod? Takon minsan, naghihiwalay ang mag-agumta, parehong madunong, abo magsunod. Pero ang pagsunod po, dyan ay hiling ang humility, ang kapakumbabaan. Kaya, pag nagkapakumbabang mag-agum, di po sila nag-iiwal. Pero kung parehong mayabang, natural, di man pwedeng parehong mayabang, ang harong sa romansa na. Kaya sa romansa na ang hadi o reyna. If everyone becomes the king or the queen, mag-iiwal siyempre, no? Kaya challenge ini sa mga mag-arago pa napigasabing ang sa indang pamilya founded on love. Kung tunay pong love iyan, arag man ko takay ni, nabig sabi ni Jesus, ako namot sa Ama, sinsya namot sa ko.
Kaya pigdadara ko man sa Indo ang pagkamuot, nahali sa samong duwa. Ano ang tanda kang pagkamuot? Nasagod ngun yan, nag-uutob ako sa kabutan kang Ama. Maski nga ni tapos na ni Jesus ang sayang misteryo Pascual, ang pagkagadan, ang pagsakit, pagkagadan, pagkabuhay liwat, nagpapadagos pa siya. Paano pong paagi? Sa paagi kang simbahan, ito mga pinili niya, mga padi, obispo, etc. Sinda po ang nagtumatayo na Kristo, every time sinda nag-administer kang mga sakramento, program banal na misa, Jesus is present in the person of the priest. Kaya, ito big sabi ni Kristong, sagkod pa man ako uya sa Indo, ipapahayagan maray na bareta ni kaligtasan, tanganing ito ng mga tao kung minsan sa inot na pagrukyaw, pagpahayagan maray na bareta, dahil man tulos na antig ang damdamin. So kung mapundo ang padi, saro sa nangyang bisis magmisa, tama na ngaya. Paano kung suday pa nagsimba? So, dahil pa natatauan, hindi pa nagigimata sa pagtubod. So, this is the great challenge na ang obedience, ang pagsunod sa tugon in mahal na Diyos should be continued. Di man pwedeng masabing namumuot ka kung isahan lang. Di ba? Kaya bagampi kasabi kang mga sagugurang, mamahalin ngaya hanggang wakas. Pero ang pagkamot, dahil wakas eh. Kaya magabig sabi tang may forever. Because love is forever. And if we are with God, nagpapailing kita, nagusutang mabuhay sa God pa man. And this is the answer to the longing of man and woman. Nagustong mabuhay sa God pa man. Kung namumuot kang tunay sa puso mo, dahil ka nag-uutik, kang pag-ibig mo, nyaong ka na po, nagpupuon ka ng nabubuhay sa buhay na walang hanggan. This is the very gift of Jesus, na nabuhay liwat. Kasi kung bubuhayin kita sa urang aldaw, sa pamagitan ng resurrection, na daing pagkamuot, paano ka mag-aawit kang Alleluia sa harap ng Diyos? Di ba? Nakakapagod. Pero kung nabuhay liwat ka na resurrection ka na, dahil na pong kapaguran iyan, tagaro ka naman sa anghel na basta sinugo kang Diyos, magduman ka sa ibaba, sa mundo, ganito yung gagawin mo, mission mo. The angel does not disobey. No? Susunod agad yan. Kaya po ang tawong namumuot, hindi po nagsasayuma. Di ba? Minsan, so pagliligaw lang, tutuparin kang lalaki. So, sinasabi ng babae, yung magulang ng babae, pag na kinasal na, wala na. Pag po ang pagkabot yan. Pero kung very open po kita gabos, na sundin, gawin, yung nararapat, yung nakakatulong, yung nagpaparadi sa to sa mahal na Diyos, yan po gabos tandaan pagkamot. Pero anything na gusto mong gumanti, gusto mong makahigit o makalamang sa kapwa, hindi po yan pagkamot. Kaya kadalasan, dahil man po yan ang nangyayari o nangyari man, madali lang mawala. Pero ang sinasabi ni Jesus, yung patuloy, yung nagdadanay, tayo yan ang ginagawa ko hanggang ngayon. Nagdadasal ako para sa Indo, aningon ako sa langit, pero alam ko ang ginagawa ninyo. Kaya pag nagdadasal ka mo kay San Judas Tadeo, I hear it. Dinadangog ko. Lalo na kung puno-puno ko yung kanang pagkamuot sa daga nindo, sa puso nindo. Totoo po yan. Sa naririnig kita ni Jesus. Kahit hindi tayo mag-text sa Kanya o mag-listen sa radyo ng heaven. Mga tugang,
ang pagkamot, yun po ang daladala ni Jesus sa to. Yung leksyon na gusto niyang maukudanta. Tanganing pag nagdumana kita sa kaduwang buhay, di na po tayo magkakamali. Kasi ito ng mundong ini ang testing ground. Dito na kita sinubukan, dito na tayo nagkaroon ng training, edukasyon, tanganing mamuot. Kasi sa huring sandali ng buhay, bako man baga sa tinapusan mo, BS, AB, PhD, hindi naman yan ang tatanungin sa langit. Ang tatanungin ka kung natuto kang magmahal. Di ba? Tayo yan po ang buhay doon sa kalangitan. Kaya sa tabang kang mga pangajita, debosyon, kisanuda sa Deo, iba pa mga santo, ang hinginta na matuto tayong magmahal, na dahil kita maglamang sa kapwa, huwag kunin ang hindi sa atin. Simple lang ang buhay. Tanang mo mo, simple lang. Ano po man pagkaparakwaon mo, kunyaon sa imong Diyos, yun na yun. You have everything. Sayo ba ganin San Pablo? But if you do not have God, you have nothing. So, alin po gagawin natin? Yung nandyan sa atin ang lahat, di tayo nahihirapan kasi ang namumuot, always happy, always looking for something na makatulong. At yan po si Jesus. Kaya, sa tuwin na nakita mag-debosyon, every Thursday through St. Jude, tanungin tang sarili ta, namuot na ba ako ng tunay? O ginagamit ko lang ang pigsabi kong namumutan ko. Kaya when we look at the host and the chalice being raised, consecrated, yun po ang tanda ng pagkamot ni Jesus. Na hanggang ngayon, patuloy na ino-offer sapagkat ang tunay na pagkamot, walang hanggan, hindi natatapos. Di ba yun ang gusto natin? Na hindi tayo mamatay, hindi tayo mawala, kundi danay na yaon. Kasi yan mangyayari kung tayo'y namumuot, sumusunod, tumatalima sa mga tugon kan mahal na Diyos sa paagi ni Kristo. Pagpamibi ka mga tugang tangani ining sa koatin sa indong atang, maakaman kagod kan Diyos amang makakaman. Akoon manlugod kan kagurang na ng atang sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to, asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos, kaming ginibong mong mga kairas kan saro, asin pinakalangkaw na pagka-Diyos, huli sa galang kan pagpatinatauhan kaining sakripisyo, namimibig kami warasan nasiring na namidudmian sa imong katotoohan, kami makasunod man ng God
kayan sa mga maray nagawi huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mi na sa kagurangnan. Pasalamat kita kamo sa kagurangnan na daing nasa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigawasin dapat, matanos sin nakakaligtas, na ikakagurangnan, ipagrokyaw sa gabos na panahon. At ang ngani orog ng gayo sa panahon na ini, si Kristo sa mong Paskwa, idinulot na sakripisyo. Sa pagdulot kan sa diring hawak, linubos niya ang daan na sakripisyo sa katotoohan kang krus. Asin sa pagpaubaya kan sa diri sa imo, para sa samong kaligtasan, nagpamidbid siyang padi, altar, asin kordero. Kaya sa labi-labing kaugmaan kan Paskwa, nag-uugmaan gabos sa bilog na kinaban, pati nga niyan mga langit no na bertudes, sinan mga angheles na potestades, nag-aawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos ning mga hukbo. Ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan. O sana sa kaitaasan, pagdadanan minaligdi sa ngaran ng kagurangnan. O sana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikanagadan banal, borabo ding gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibig kami, pabanalakan ang buwan kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan sa Jesucristo, siya na sa lugaring nabuot, pinagpasaloiban sa pasyon. Nagwaning tinapay asin pagpasalamat, binaakini, asin itinaos sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, sin magkakan kaini. Tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa Indo. Siniman pagkapamanggi sa pagkayamang kang kalis, singgarari na pagpasalamat sa imo, itinaos sa iyong mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, sin mag-inom kay ni, taini ang kalis kon para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pag-ibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkakadan mo, kagurangnan, ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sa kugnay kamagdato. Kaya kami nagururumdum sa iyong pagkagadan, sin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa iyong magagurangnan, kining tinapain buhay, asing kalis kang kaligtasan, nagpapasalamat, pinapagkanig umong mag-atubang, asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahirak kami na nag-aarang, na kami nagpapakinabang, kang hawak asin dugoon ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdama kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilig na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Santo Papa, si Leon, sa mong obispo, si Joel. Asin, gabos na klero, si Ringman, girumdama sa iyong pagkahirak. Ang sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, orog na ang ginigirumdom, pinapamiibi sa misang ini. Asin ang gabos nagadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiban, Santa Maria Birhen na inakan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, San Judas Tadeo sa mga banal na apostoles,
mga martires kang China, asin gabos na santos, na kaidtupa, nakapagayagaya sa imo, magkani kong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-omawa sa pamaraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. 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 Nadugtuan kan mga nakakaligtas na tugon, sin pinatuod kan Diyos noon, nakaugalian, nangangahas kitang magsabi, Amanyamo na yaon sa langit, babanalon ang ngaran mo. ngaran mo, Magdatong ang kahadayan mo, mangyari ang bot mo sa daga, siring sa langit. Ang samong kakanon sa roldaw, tao mo sa muya ngunyan, sin patawadan mo kami sa sumong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya man nagkakasala sa muyang. Sinari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warason sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tangading kaming natabangan ng sa iyong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, sinman ligtas sa gabos na kaporisawan. Mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paradigtas na si Jesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadayan na sinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. So Kristo kagurangnan, ni ka na nagsabi sa mga apostoles, katurinungan, winawalat ko sa Indo, an sa kong katurinungan, tinatao ko sa Indo, hare pagilingaan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigwa na siya mapatuninong, asin magkabarunyog, susog na sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa sa panahon na daing kasagkoran. Amen. Ang katurinongan, sin pagkawad kagurangnan, danay na mapasaydo. Asin sa imong espiritu. Agpatinawan ka mo, kantanda ni katurinongan. Peace be with you. Peace. Peace. Tugang uyan sa itong kagurangan sa Kristo, nagtatawkan tunay na katurinongan, asin buhay na dahing kasagkoran, siyang kodero kan Diyos, agpapara ang kasalan ng kinaban, pala na mga inaapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na kamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumay. Pangatamanong kita kang hawak ni Kristo sa buhay na dahing kasagkoran. Amen.
Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Maluhod po ang gabos. Prayer to Saint Jude for healing. Dear Saint Jude, you love God so much when you live upon the earth. You were known even then as a great miracle worker, so great did His power live in you. Now that you are in heaven, you share in God's glory and in His power in a more perfect way. Look on me with kindness as I come to you in my need. I pray for healing for myself and for those whom I love.
We need healing not only in body, but especially in spirit. We need a spirit of love and forgiveness, a spirit of repentance, a spirit of openness to God's grace. The whole world needs healing from its many wounds of hatred and despair. Pray for us, Saint Jude, and receive the petitions I bring to you today. May God be glorified by your life of holiness, by your surrender to the power of His love. Amen. Mamiibig kita, namiibig kami kagurangnan, kaugaying maghumari ka sa imong banwaan, na tinukdaan mo sa paagikan mga langit no na misteryo, asin palipaton mo halis sa lumang buhay, pasiring sa baong buhay, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang announcement. Magkakaigwa po kita ng second collection para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya itong kolekta sa mga misa kan nakaaging Webes, nag-abot po sa 17,290 pesos and 85 centavos. Ang ambag niya ito sa sirang na oras ng misa, nag-abot po sa 2,479 pesos and 75 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 7,290 pesos and 85 centavos. Nagpuna po kan Biyernes ang misa nominaryo para kay Our Lady of China. Sagkod po ini sa Mayo 9 sa oras na 6:30 sa pagkaaga. Asin maawat naman po na pasalamatan ang mga nag-donate ka na kaaging simana. Mga anonymous, 2,000, apat na 500 pesos, 400 pesos, duwang 200 pesos, parishioner 5,000, SAB 5,000 pesos, Gerard and Morcoso 3,000 pesos, JRM 1,000, Miguel Family 1,000, Devotee 800, and Marieta San Buenaventura 500. Diyos mabalos po. Tinudan po kita sa oring bendisyon. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Mga bendisyon, mga pamibi, intercession sa Nudas Tadeo, Sin Maria, inaning kaligtasan. Kamo asin sa inong mga mahal sa buhay, bendisyonan sa ngarang kanama, asin aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Idinurutan na, Banal Eucharistia, lakaw kita sa katoninongan, sin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good afternoon. Good afternoon, Father.